Wenekuny w noce. Stanisław Hase urodził się 7 sierpnia 1925 roku w Miszewie. Uczęszczał do miejscowej szkoły, w której kierownikiem był wybitny poeta kaszubski Jan Trepczyk. W czasie wojny wraz z całą rodziną został wywieziony do Jabłonowa, mimo że ojciec podpisał Eingedeutsch. Wkrótce trafił do wojska. Walczył głównie na terenie Austrii. Po powrocie na Kaszuby zastał całkowicie ograbione i splądrowane gospodarstwo, które wraz z rodzicami przejął i zaczął odbudowywać. Ożenił się z Heleną Sikorą z Bendargowa, Cholmy. Zmarł 13 maja 2016 roku. Stanisław był miłośnikiem kaszubskiego języka i kultury. Rodzinne gospodarstwo przejął syn Stanisław z rodziną. Już wkrótce w tym miejscu ma powstać duży węzeł obwodnicy metropolitalnej z drogą powiatową do lotniska. Pamiętacie we, jak Niemcy wlezle i zabile tych kreftów z Dąbrowe? Jo, to było zare na początku wojny. To byli Lewin i Albert. Tak jezdnił dobrze. Lewin był młodszy. Niemcy by mieli ich 3 zabity, ale ten jeden był w Kacku. Temu on westał w Ziecym. Niemcy tych 2 w zale i oni byli skyzony. Oni może komuś na pylce stąpile. I rechuja, że temu tridrowy priskwewi. Tedle powiedzą i ty oni z nima śle. Ty jeden w Rąbiechowie pilował, żeby jego szprangować, aby co? Tydze ten cuch górą idze. Ty go nie tyś w zale. Majewści go tyś w zale. On miał przed wojną wojskową kantinę na Westerplatce. Oni ich w zale do Besewa w sklep. Tam oni ich mieli tak pobity, że dobity. Ty oni ich w zale druta ma związale, a w sygnale zesna łąka. Tam oni byli pochowani, a po wojnie odkłapuny i pochowany na smontyży. 5 tak w jednym pomniku w Matarni. A jak przeszło do Wenekoni was? To było 17 gromicznika 1943 roku, w same zypłyste. W nocy oni przeszle. Przelecała sąsiedka, Baśka, Agyda. Jezus Maria Józef, my jesma Wenekuny, Niemcy nas wyguniają, a waj tyś. A łoj zgydył, dopirze jeśni. Ale zary, on ale odeszła od dwiży, ty cierny belej u nas. W Misiewie nie był źródła ewangelika, ale na Dąbrowie był. Z Misiewa oni wewiozle 7 gbyrów, a 2 z Dąbrowe. Krew to jednygłe i krew to dredzigłe. To był razo 9. A w małym Misiewie był majątek. To byli mieszkańcy, a mieszkańców oni nie wewieźle, legbyrów. Tata wiedzą, że oni mogą nas wenekać. Tej chłodci zgłydzą so podpisać trzecim grepo. Oni mu rzekle, że przez to nas nie wewiezą, a oni i tak zrobili swoje. Na nasze ziemię wsiądze byle przeszły bez Arabii. Nasze gospodarstwo było najlepsze. Tej to taci Wika ze Skrzesie was obebrał. On był ewangelika i ty on to dostał. Ci mebe bele ewangelice, mebe tyś nie bele wewiozły. To i wnęcia według wiary szło, bo ten, co był ewangelika, ten był zary wieldzim Niemco. Wiele świamadele ciasy na spakowani są, jeśli półgłedzne. Rys 2 oni kezele wsiadłe wzunc. My nie mieli tak wiele walizków, to w miechę me kłedle, a ty oni nas zaladowele. My stawile 4 kłenie, 14 bedła, swinie, kłyle, wsiedci masiny. Zawiozle nas do Banina i wnekele do kuńścigo chliwa. Tom my byle jaś do wieczora. Tej przejechałe furmanci i nas wzołe. Zaladowele i jachle przez Ziukowe do Kartys. Bana i stoja, a ty czyrny chłedzele kule tej wagonów, a ty ma redpejcia ma sołyte skłeżnie walele. Ban resiu, a male w tych wagonach darch roziańc mówile. My nie wiedzele, zemy jachle. W Darsiewie my jachle przez młest. Ledze gydele, wejle, tery me przez Nowisła przyjeździmy na drugą stronę. Tak my dojachle do Jabłonowa. Tej nas rozladowele. Waliści były na specjalnej platformie na dole. Ti młody musieli ten wóz wcygnąć do klasztory. On był pod górą i tej w ten kwestiu ma była w Nekuny.
ławę było pryć. Był też był pluno zawiesiony, na nim wisł Hitler. Jest mnie mile wcim, ty me nalezle w zachrystii misko blasioną, a w krechce oni miele to kuchnią. Oni nama na tyle ledzy w to misko wlele, a me w siatce z niej jedle. Tom me bele kto wie jak długłe. Stundka mojego brata wzole na robotę. A tery Niemc chce wieldzie odszkodowani od nas, niby za ich wynekunych. Nyprzód niech nama dadzą odszkodowani, a ty ich niech będą gydele. A kto łejno zaciął? Me ci łeni. Wama wsiadłe w zole i nikt nie łedył nic knazyt. Ły tym mało jest co gydy. Jak kasiebi bele ukradły z wsiedcigłe. No jo, tak to było. Tery, ciej cotka zmiesie was odowiedza, dzeme jesme. Ty ona przejacha i dosta nas welnych. Me równak nie mogle w tym pewiece so przemeldować. Tej me so przemeldowale na styrym ublezim ucotci. Niemc no ma nie dał ani feniga, nic. Odszkodowania, ani pensji, nic. I tery me bele ucotci. Stundka je był za parobka w Kusykowie łyprąćka, a mój brat był na ublezim łyciapów. Tak cała rodzina była rozdzielony. Kływnetka przeszło do rozporządzenia, że musi iść do ich wojska. Ty oni z wami wierośle? Jak mój starszy brat w tych Niemcach miał 18 lat, ty go zacygnole. Tej ti nasi za niego dostale 100 złotych miesięcznie. A ci jemi 18 lat, ty mnie tysi do wojska w zole. Ale zamiał oni dostale 80 złotych. Jakby jem nie się do te niemieckiego wojska, tej zary by mnie zabile, albo w zole do Sztutofy, albo do jakiego innego lagry. Wtedy było tak, albo tak. Mój ojciec gydał, knypie. Jece nie mogę nic pomóc, to musisz iść, bo ty oni nas wsiedcik zabiją. Je był wzięty na szofirską szkołę do Westfalii. Jak je to zrobił, ty przeszedł do Wiednia, do sztabu. Tam jeździł z Oberleutnanta taksą. A on był Austriako i taci pewno jest starszy datę, tak jak przódy był. On mnie był tak dobry, jak swojemu synowi. Jak webele długo na tej wojnie? Razo w tym wojsku je był dechtni 2 lata. W Łygni nie był wcale. Wiedno je był stoły, nyprzódka we Wiedni. Ty je był w Lenz, a potem w Steyr, zeme bruniele fabryci autów. Mamiele kanone 8-8 i Firling, Zweiling i Silverfrey, Mistgrite i wszystko ustawione w kłóti fabryci. Ostatnią gwiazdkę to są z 1944 roku mamiele stałe wystawione. Tej to dało kuchę, sznapsy, każdy żołnierz dostał bydla zechty. Wtedy to je szampan, a tam to był zecht. Ten weź miał przemłewo, a gydył, że ostatnią gwiazdkę ma w wojsku fejrejemy. Oni wiedzą, bo oni byle w Niemce wlazły ze wszystkich stron. Je nie miał strachu, żeby mnie rysce dostale, aby Amerykanie. Rysk wlezł do miasta Steyr, a Amerykanie w rzeko Ems. Tam była granica. A my akuratnie byle po stronie, gdzie wlezle Amerykanie. Tej my byle internowany. To było w Austrii. Po tej wojnie tam je był zwolniony. Tej płedł jednego kolego adresa i tej me dwaj jachale do Kassel, gdzie je był do jesieni. W jesieni je w amerykańskiej strefie na lotnisku auto jeździł. Oni lotnisko robila większy i stundka me zajachle do Schwarzwald. Tam me wskoczyli we wagunę. Prawie płylice jachale do Polści i me przejachale do Dziedzic. Tam me dostali 100 złotych i welny przejazd do domu. Wróciłem w 1945 roku po wojnie jesienią. Z tych Dziedzic i dojechał do Łesowe, bo w Żukowie na bana nie stanęła. Je szedł pod dodum, czyli przeszedł na nasi szasii i spotkał prawie naszego dzisiejszego wójta matką. To było jeszcze dziewcia, ty w Misiewie. Ona prawie szła do Banina. Tam ona mnie wszystko powiedziała, kto ty był i jak ty był. A ci mojemu ojcowi powiedział, jak imiał na tym lotnisku dobrze, on powiedział, synku,
Zacim to ty przesiedł, ale jedoch nie wiedział, jak to ty wezrzał, a kłeźdy do dom cygnie. Wsiadkłe ty był popylony. Nasi mieszkale łeptycha, po temu klawińści był wójto, a ima przedzelił pół baraci, pół wątkowy, a pół noma. Cieje przesiedł to nasi w nim mieszkale. Tej łed zera ma zaciele gospodarzec, a nie komunistce nas wnet kuła kozwele, choć tak my miele przeziety. Taci to było ziecy.